السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، ما شاء الله. Oras a lilang-lilang. Di ta shout out anan. Lilang-lilang, masha Allah, from KSA, Dammam. Si iya. Nia aden su Facebook a di ku gakilala. Ugaid na muli ta Al-Ma'rifah. Watching. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. O Imam Boga, sabutan ku man ugaid na nalipatanan ku i nia ba Facebook nengka ba nia ba. Muli ta Al-Ma'rifah Institute. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Endaw den su manga tagapeda nengka, sila Feroz? Su manga tagapeda sia sa Al-Qawafil, endaw den ba silan? Naam. La ba's, la ba's, insha Allah. Mamakauma bun intu silan. Tumundug bu. Invite ku pan i kapeda nia. Si Sarina ba san. Allahu Akbar. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Ramadan Mubarak salkitanu langun-langun. Sa maya nia ba live tanu na aden gadsalengan nin a live nu tagapeda tanu bun, si Sheikh Muhammiddin Dzulqarnain, tagapeda tanu sia sa Jamiah Islamiyah. Lu silan nag-live sa kanu page antu ka gay a ginamit tanu. Bali page menem nia saguna penggamiten tanu na salakaw den i nia. Bagidsa ku bu kagina nia usto nia pan ba i kadua ku mag-live sia sa Facebook. First time kina-live ku ka gay antu. Ikadua na saguna ba nia. Ngin, nia ku bun sa maya nagamit a kina-live ku nia, kuana bun, page a Qawafil bun. Masha Allah, nakauma su pamilya ku ganat sa Palimbang, gailay ku silan nakauma sia, ahlan wa sahlan. Si Hala Bagilay. Sarina, ngin i gamit ku saguna sa kap-live ku nia, page a Qawafilul Falah. Kena usto nia pan ba ikadua ku pan mag-live. Nian si Fairuz. Uway, Ustadz, namba ba. Oh, alhamdulillah. Watching from Marbel, si Maira Den, masha Allah, nia bun sekanin. Nia su manga estudyante nu Al-Ma'rifah. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Da pun kilay ku su manga tagaped aku sia, sia tampal sa Palimbang, nia ku pedtalun su tagaped aku sa Qawafilul Falah. Nia ba a programa na programa nami, inebpuna nami sa kanu naipus a Ramadan. Alhamdulillah. Ka ipedtalus tanu sa endaw i taman a magaga tanu lun. Mapia magabi, watching from Palimbang, masha Allah. Ahlan wa sahlan sa kanu manga pagali nami, manga tagapeda nami sia sa Palimbang, si Jomar, Minka, Abu Bakar. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Mapia magabi sa Pilipinas. Watching from Cotabato, si Abu Musahad Masukat. Uway. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Oras pan i nia, lilang-lilang kagina da pan, paidu tanu pan sia sa ludep a nia. Ugaid na makauma silan na insha Allahu ta'ala na mabpun tanu. Shout out tig nilan. Lilang-lilang sa basa tanu. Nia tanu lun gamitan na basa tanu. Ad-Dinun Nasihah. Watching from Malisbong, Palimbang. Masha Allah. Malisbong, Palimbang. Assalamu alaikum, watching from Palimbang. Aw, si Siran. Abu Salih Al Fauzan. Nian su manga taga Palimbang. Masha Allah. Maguling. Gatadem antar ni dalpa nia. Si Abu Salih Al Fauzan, tagapeda tanu i nia, sia sa kanu nia programa tanu, si Sheikh Abu Salih Al Fauzan, tagapeda sekanin sia sa Palimbang, sia sa Maguling. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Si RB binti Ismail. Endaw den silan, sila Umaira. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم وفقنا بصيام هذا الشهر وقيامه وتلاوة القرآن فيه. بداية أرحب بكم جميعا في هذا اللقاء، والذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله لقاء مباركا، وأن يجعله في موازين حسنات كل واحد منا، كما أسأله جل في علاه أن يجمعنا في جنته الفردوس الأعلى كما جمعنا في هذا المكان. Ahlan wa sahlan salkanu langun-langun, sa kanu nia ba a programa tanu, binedtuan tanu sa Qawafilul Falah. Nia bun ba i ngala na programa ba nia ba, na nia bun ba ngala na page tanu nia a penggamitan tanu. Nia ba a programa nami, inebpuna nami sa kanu naipus a Ramadan. Inebpuna nami lu sa Palimbang. Sabapin sa timpu tanu saguna na makadtatangkaya su manga tagapeda. Ugaid na sulilini sa kanu kabagamung sa kanu mapia a galbek na steady bun, endu nia ta kiug na madakel pan i makangguna ta sa kanu inged, sa kanu manga pagali ta, na nia ba i sabapin i sia kami man ba menem nangaden sa pakaradian sa social media nia. Insha Allahu ta'ala na bagebpunan ku sa saguna ba nia su barnamij nami atawa ka su programa nami a manga muhadarat sa nia ba ulan-ulan, mamakatundug su manga tagapeda ku sia sa kanu nia a page tanu, atawa ka nia sa nia ba a lumpukan tanu. Pebalumanan ku, ahlan wa sahlan salkanu langun-langun. Saguna ba nia insha Allahu ta'ala, na Ya tanu embitialan sa makempet bu a kapembitiala na makipantag sa kanu kalbihan nu ulan-ulan nu Ramadan. Upama nin ka bagilayn tanu i manga bitiala nu manga ulama tanu na madzima tanu sa tidtu, endu kasabutan tanu sa tidtu i kalbihan u nia ba a ulan-ulan. Di pakapagema salkitanu i madakel den a benal i mimbitiala a manga ulama, endu madakel den ged a hadith i nakineg tanu makipantag sa kanu kalbihan u nia ba a ulan-ulan. Ugaid na su kapembitiala tanu sia na min bab wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Papedtadem-tadem tanu, kagina su kapapedtadem-tadem na pakangguna bu entu sa kanu manga taw a manga mu'min. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tayyib. Kalbihan u ulan-ulan nu Ramadan, na apia endaw nengka ilen, magidsan i sia sa basa tanu Maguindanaon, basa na Arab, basa na Tagalog, English, na madakel ged i mimbitiala lun. Ngintu? Kagina di inia pakapagema salkitanu a kalbihan, endu di det a makapagema salkitanu, kagina sekitanu manga Muslim tanu. Baginugut tanu sa lekanin a Allahu subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Ugaid na embitialan tanu atawa ka tuntulen tanu den i nalabit i Sheikh Ibn Uthaymin sa kanu kitab nin ba nia ba a Majalis Shahri Ramadan. Aden sia nalabit nin a egkalinian ku belabit, manga mapia ged a bitiala makipantag sa kanu nia ba a ulan-ulan. Tayyib. Dumiretso ku den sa batian ku i hadith a nia a nalabit u kigkuan sa kanu nia a kitab. Nia kun a hadith na napanudtul i Imam Ahmad, nakabpun sa kani Abi Hurairah, endu napanudtul i Imam Al-Bazzar. Nia ba a hadith na da'if, malubay sekanin. Da'if. Hatta abbara biqawlihi da'ifun jiddan. Nia nin mana malubay ged a hadith nia, lakin li ba'di shawahidihi sahihatun. Aw lakinna ba'da shawahidihi sahihah. Ugaid tig nin na su kaped a pamakabagel sa kanu nia ba a hadith na sahihah. Namba i sabap nin i si Imam, atawa ka si Sheikh Ibn Uthaymin, na inidalil nin i nia ba a hadith sia sa kanu nia ba a kitab nin, sarta mambu na aden bun sa kanu manga ulama i amaingka ya pembitialan i fadail na madakel sa kanilan i gapakay bun tig nilan a ibendalil su manga hadith a manga malubay, amaingka aden pamakabagel sa kanu entu ba a manga hadith. Mana nia ba i linabit nin ba nia ba. طيب، ماذا يقول الحديث؟ يقول الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت أمتي خمس خصال في رمضان لم تعطهن أمة من الأمم قبلها. Inenggay tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atawa ka inenggan tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su ummat ku sa lima timan a kalbihan a da ba nia tig u Rasulullah makaenggay sa kanu manga nangauna a manga ummat. Ikaisa kanu lima timan ba nia ba: خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Su kapedsalin u baw nu ngali nu mibpuasa. Ya nin mana namba baw anan a mustakrah, gabensian tanu i baw nin, na nia labi i kamut nin lu kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu kamutan a al-misk. Kamutan a al-misk na nia ba i pinakamapia a kamutan sia sa kanu manga Arab. Tembu ba entu nia ba i ginamit u hadith. Ikadua a kalbihan tig u Rasulullah, وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. Endu ibagampun atawa ka ibangeni nu manga malaikat silan sa ampun taman sa di silan pakabuka. ويزين الله, nia ba i ikatelu. ويزين الله كل يوم جنته. Uman gay a makin pebpiapianan nu Allah subhanahu wa ta'ala su surga nin. Para kanu entain? Para sa kanu manga taw antu a namebpuasa. ويقول: يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويصيروا إليك أو إليك. Pigkesan den tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nia ba i pedtalun nu Allahu Ta'ala sa kanu surga nin. Ugaid na bamanudtulen salkitanu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يوشك عبادي الصالحون, pigkesan den su manga ulipen ku a manga mapia sa matagak nilan den su langun nu gangabensian nilan sa makauma den sia sa leka sa sekanan a surga. Ikapat a kalbihan, A nilabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa niya ba, na tig nin tusaffadu fihi shayatin aw maradatu shayatin. Bamawiken. Pebpusasen siya sa kanu kasabutan tanu, kanu namba a ulan-ulan su manga maradatu shayatin, ya nin mana su manga dupang u manga shaytan. Fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna ilayhi fi ghayrihi. Na di nilan gagaga su nganin a gagaga nilan sa kanu salakaw kanu ulan-ulan u Ramadan. Tembu ba nia siya sa kanu ulan-ulan u Ramadan, na pegkapia du i kadupangan, ngintu kagina bamawiken su manga dupang u manga shaytan. Atawa ka galimitado su kapegkagaga nilan, kagina kabarakat u Ramadan. Kabarakat u Ramadan. Wa yughfaru lahum fi akhiri laylah. Niya ba ikalima a kalbihan. Bagampunen, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa kanu ummat ku su manga dusa nilan sa kanu pinakalas a magabi. Tayyib. Qila ya Rasulallah, aden isa kanu manga sahaba nakadtalu, ahiya Lailatul Qadr ya Rasulallah? Entu ba i Lailatul Qadr antu, entu ba magabi ba antu a las a ibagampun sa kanu manga ummah? Ya pidtalu nu Rasulullah, tig nin la. Walakinnal amila innama yuwaffa ajrahu idha qada amalahu. Dikena, tig u Rasulullah, entu su Lailatul Qadr. Ugaid tig nin na kagina tig nin su minggalbek, na siya tig nin ibagenggay su pahala nin sa kanu endaw i kapasad nin sa kanu galbek nin. Ya nin maana, na upama nin ka ikhlas i manga niyat tanu na insha Allahu ta'ala, na ya tanu premiu atawa ka pahala kanu Allahu subhanahu wa ta'ala na ampun. Tayyib. Aden antu, maulisan tu na guna malabit i Sheikh Ibn Uthaymin su niya ba a hadith bitulihi, na pidsinantal nin menem sa pinaisa-isa nin. Guna nin pembitiala intu ba i kagina aden antu na pakaidsa gaid i niya ba. Panun maya i kinabaluy nu baw nu ngali a madu, atawa ka kinabalin u baw nu ngali, sa dikena mapia i baw nin, sa niya labi a papedtayan lu kanu Allahu Ta'ala kumin sa kanu kamutan antu migkamutmut. Tayyib. Niya ba na niya lun kapembatia na al-khuluf atawa ka al-khaluf. Ya nin maana, tig u ba siya sa basa na Arab na tig nin taghayyuru raihatil fam. Niya ba i kapegkasali nu baw nu ngali, inda khuluwil ma'idati minat ta'am. Amengka ka da gabakante atawa ka gablangko su tian sa da dalem i napegken, na tu ba pegkadu sekanin, pembuat sekanin a madu. Ya nin maana, na namba madu anan na apia toothbrush ka pan na dikena inan gaawa sekanin kagina siya pakabpun sa kanu di dalem u tian nengka, dikena siya sa kanu mismo ngali nengka. Namba a baw, na niya labi i kamut nin lu sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu kamutan a misk. Basi sa kanu niya ba hadith a niya nalabit tanu a pinadtanan tanu kagina i hadithun da'ifun hatta al-muallifu da'afahu. Apia si Sheikh Ibn Uthaymin na tinad'if nin i niya ba hadith, ma'a dhalika awradahu wastashhadahu bihadhal hadith fi hadhal maqam. Apia malubay den mun na ginamit nin pamun a dalil nin. Ya nin tig nin compare ba na tig nin. Na ilay nu ba tig nin i taw a shahid. Amen tig nin ka pakauma sekanin lu kanu Allahu subhanahu wa ta'ala, na su lugu nin antu bagedtak. Na niya pan labi i kamut nin. Niya pan labi i kamut nin sa kanu kamutan a misk. Su lugu nu taw a nashahid, kagina di papegkuanen intu. Dikena intu gasalin. Pembuat i taw antu shahid sa lugu nin sa kanu kinashahid nin na pebpulugu. Ugaid na su baw nin na mas labi i kamut nin sa kanu raihatul misk. Niya labi i kamut nin sa kanu kamutan. Ya nin maana dikena langun na enggagia sa sekitanu ba niya a kabensian tanu na lu kanu Allahu subhanahu wa ta'ala na gabensian den. Kagina langun. Niya ba i kuanan nilan, na tig nin langun tig nin a enggagia sa sabap sekanin nabaluy a maitu ba sa gabensian antu na sabap sa kanu simba, na lu sa kanu Allahu subhanahu wa ta'ala na napapedtayan nin. Sabap migkadu i ngali nu taw antu atawa ka su napas nin sa kapengginawa nin, na sabap sa kinapuasa nin, simba. Sabap lu ba na niya labi a papedtayan ba niya lu sa kanu Allahu subhanahu wa ta'ala sa kanu kamutan. Sabap mibpulugu i pali nu taw antu a nashahid, na sabap sa kanu kinambunua, na entu ba na galinian nu Allahu subhanahu wa ta'ala, lidhalika, sabap lu ba na su kamut nu lugu nin ba antu ba niya labi i kamut nin sa kanu raihatul misk. Maitu bun su manga taw a bamagkagi. Pakauma silan lu sa kanu pegkagian, su Allahu ta'ala ibangandag nin sa kanu manga malaikat nin. Unzuru ila ibadi haula'i ja'uni sha'than ghubran. Ilay nu ba, tig u Rasul, tig u Allahu Ta'ala, i manga ulipen ku anan, tig nin, sa Arafah i nia ba. Sia sa Arafah gatimu su manga taw ba magkagi na manga maledsik ged silan. Manga madu, ka da man makabegu endu nangaledikan silan. Ugaid na ya edtalun nu Allahu Ta'ala, unzuru ila haula, ibadi haula. Ilay nu ba, tig nin, i bangandag nin sa kanu manga malaikat nin. Ilay nu ba, tig nin, i manga ulipen ku anan, tig nin, na nakatingguma sa laki. Natingguma ku nilan sa manga maledsik silan. Ugaid na nagalinian nu Allahu Ta'ala intu. Ngintu? Kagina sabap silan migkaledsik atawa ka mimbulingit na sabap sa kanu kinanggalbek nilan sa kanu simba. Na maitu ba i khaluf famis saim, ya nin mana su kapegkasalin u bau nu napas atawa ka bau nu kapengginawa nu taw a manga pebpuasa. Maitu bun su kabagampun nu manga malaikat. Kabagampun nu manga malaikat atawa ka kabangeni nu manga malaikat sa ampun sa kanu taw a mabpuasa. Na ngin i kalangan ka lun u nia endua sa leka? Kaped sa kanu kalebihan antu a nalabit i ibangeni-ngeni nu malaikat su manga taw a mabpuasa taman sa di silan makabuka. Na ngin i kalangan ka lun u nia endua sa leka su ulipen nu Allahu Ta'ala, ya nin mana su manga malaikat a da manga dusa nin? Endaw i kandua nin na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na ngin i kalangan ka lun seka a mibpuasa? Nia ba na kaped benal sa kanu kalebihan nu ulan-ulan nu Ramadan. Tayyib. Madakel i nalabit i Sheikh Ibn Uthaymin sa kanu nia a kitab nin, ugaid na natambilan tanu sa kanu salakaw den a bitiala a da den malabit sia sa kanu kitab a nia. Kaped sa kanu kalebihan nu ulan-ulan nu Ramadan, na mana su nalabit tanu sa kanu muhadara tanu kagay a binaluy nu Allahu Ta'ala i nia a ulan-ulan sa kaped sa kanu lima timan a tumideng u agama tanu a agama Islam. Iniwajib i kabpuasa, kalebihan i nia a magkasela-sela, ya nin maana na nabaluy su kabpuasa sa ikapat atawa ka ikalima sa kanu rukun u agama tanu a agama Islam. Nalabit tanu su hadith, buniyal Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah, wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa sawmi Ramadan fi ba'dir riwayah, wa hajjil bait, wa fi ba'dir riwayah, wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Tayyib. Nambalay su agama tanu sa lima timan i tumideng nin, kaped sa kanu namba a lima timan na su ulan-ulan nu Ramadan, ya nin mana su kabpuasa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ikaisa inan a kalebihan. Tumideng u agama tanu a agama Islam, ya nin maana na di masampulna su agama tanu, di makatindeg su agama tanu sa tidtu-tidtu, amaingka di tanu puasan su nia ba a ulan-ulan. Tayyib. Ikadua, na sia ba tinabu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ped sa kanu kalebihan u ulan-ulan nu Ramadan, na sia ba tinabu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su kinatulun nin sa kanu Qur'an. Qur'an ba nia a pembatian tanu. Kinatulun nin sa kanu Qur'an lu sa sama'id dunya. Sia ba tinabu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Satiman a ayatan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sia ba tinabu i kinatulun sa pinakamapia den a kitab a initulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin mana su Qur'an tanu. Qur'an a amaingka kapetan tanu na insya Allahu Ta'ala na di tanu magaga nu kontra tanu minasa, amaingka kapetan tanu na di tanu matading. Kagina mismo su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i minggarantula sa lekitanu sa upama nin ka pangangamalan tanu i namba Qur'an ba namba endu su hadith u Rasulullah, na insya Allahu Ta'ala na di tanu gatading. Ya tanu bun i kapegkalubay sa manga maya sekitanu manga ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kagina tinangkan tanu su Qur'an. Ilen tanu ba i manga walay tanu aden manga Qur'an ugaid na pinutus. Di gabatia. Na panun i katingguma nu tabang u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa inenggan tanu sa Qur'an na taman na pangangapetan tanu pan sa tidtu-tidtu na san tanu ba di magaga nu kontra tanu, san tanu ba gapia. Ugaid na ngin i pinggula tanu, di tanu pedsabutan su Qur'an, atawa ka kinmua tanu sa Qur'an na pinutus tanu, initagu tanu sa kanu walay. Da sia sa kanu manga pamusungan tanu su Qur'an. Na tembu ba antu malubay tanu sa kanu nia ba a timpu, ugaid na insya Allahu Ta'ala makatingguma su manga taw a maninindeg sa kanu agama tanu. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Sia ba initulun su Qur'an. Kaped a kalebihan nin na binaluy nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu nia ba a ulan-ulan su Lailatul Qadr. Lailatul Qadr. Ya nin maana na aden sia ba magabi sa kanu nia ba a ulan-ulan, istidi tanu gakineg a kapembitiala nu manga ulama lun pembedtuan sa Lailatul Qadr. Ugaid na ngintu gakenal tanu sa tidtu ngin i kalebihan nu namba a magabi? Ngintu gakenal tanu sa tidtu ngintu kadait a pendiagan tanu i namba a magabi? Lailatul Qadr na nia labi i kapia nin, nia labi i kapia nin, dikena pedtimbang ka nia labi i kapia nin. Nia labi i kapia nin sa kanu naka-80 lagun. Naka-80 lagun. Endu 4 months. Nia labi i kapia nin i kanggalbek nengka sa simba a samba matabu sa kanu Lailatul Qadr sa kanu naka-80 lagun antu. Di ta gatawan pila i sobra nin 80 lagun i kapia nin. So Allahu Ta'ala i mataw santu, ugaid a ya pidtalu nu Qur'an na khairun min alfi shahr, dikena pagidsan ka nia labi i kapia nin. Pila i sobra nin, times 2, times 3, times 4, di ta katawan, so Allahu Ta'ala i mataw santu. Inipagman nin salkitanu i tidtu-tidtu a kasla na pahala nin. Ya nin mautu inigay salka na clue, a tig nin khairun min alfi shahr, nia labi i kapia nin sa kanu 1000 ulan. Na ngin i kalangan ka lun, ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Matabun ka i namba a magabi sa ya nengka penggulan na pedtadem ka salkanin a Allah. Ya nengka penggulan na pedsambayang ka. Ya nengka penggulan na pedtadem ka endu bagenggay ka sa bitiala nu agama Islam. Ya nin natabuan na papegkan ka sa kanu manga taw sa kanu namba a magabi. Ya nin natabuan na bagilay ka sa kanu enggagasan antu a makangguna sa kanu agama nengka. Allahu Akbar. Langun antu na pedtimbang sa sobra 80 years nengka nanggalbek intu ba i pahala nin. Sakamagabi bu. Gasabutan tanu inan a madakel i bitiala nu manga ulama lun, mala mun su nalabit tanu kagay, ugaid na upama nin ka baniguradu ka seka, ulipen nu Allahu Ta'ala, na iganat nengka sa kanu endaw i kinaludep u Ramadan taman sa kanu kapupus nin na insha Allahu Ta'ala na di ka galiu sa namba a magabi. Umengka dikena ka ped-timing, ka baniguradu ka, na iganat nengka den sa endaw i kabpun nu Ramadan taman den sa kanu kapupus nin, saulan bu intu. Pakadakel ka i kadsambayang nengka sa kanu namba a magabi, pakadakel ka i kadsunat nengka, pakadakel ka i kambitiala nengka sa mapia, pakadakel ka i manga galbek nengka a manga mapia, tadem sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guna makaidsa nu Aisha radhiyallahu anha, tig nin, "Ya Rasulullah," kagina aden bun manga clue menem a inigay nu Rasulullah sa nan ba su Lailatul Qadr. Insha Allahu Ta'ala na mambitiala bun u manga tagapeda tanu sa kanu nia ba a page tanu, insha Allah. Ya nakaidsa nu Aisha radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, amain tig nin, ngin i kalangan ka lun tig nin u kasipatan ku intu ba su magabi antu Lailatul Qadr, ngin i edtalun ku?" Ya pidtalu nu Rasulullah tig nin, ya ka edtalu, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Kadenan ku, saben-sabenal seka na afuwwun, mategel i kapangampun nin, tuhibbul afwa, endu kalilinian ka i kapangampun, fa'fu anni, na ampun aku nengka, tig u Rasulullah. Entu ba i inipamandu nin a dua kanu Aisha radhiyallahu anha. Tayyib. Pidtalu pan nu Allahu Ta'ala i namba a magabi, Lailatul Qadr ba nan lailah mubarakah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ya nin maana na kaped sa kanu kalebihan nu nia ba a ulan-ulan na nadalem lun su magabi antu a barakah. Tayyib. Kaped sa kanu kalebihan nu nia ba a ulan-ulan, na su kapebpuasa lun, endu su kapedtahajjud, kabanambayang sa kanu magabi nin, sa imanan, paginugut kanu Allahu Ta'ala, wahtisaban, endu inagay sa kanu pahala nin a ibagenggay nin, na gadsabapan a kapegkapunas u kadusan atawa ka kapagampun sa kanu dusa nu taw. Hadith a napanudtul i Abu Hurairah atawa ka nakabpun sa kani Abu Hurairah, napanudtul u dua a shaykhan, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Satiman a hadith, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Entain i mibpuasa sa kanu ulan-ulan nu Ramadan sa iman, paginugut kanu Allahu Ta'ala, wahtisaban, endu inagay sa kanu pahala a inidtatalman nin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Bagampunen salkanin su nangauna a dusa nin. Nangauna a manga dusa nin. Ya ta ibliu a manga dusa na su manga dusa antu a manga masla. Kagina sia sa agama Islam na aden manga dusa a manga naut, a gagaga na manga istighfar, gagaga na manga maya ba manga pamageletan a puasa ba nia, endu pamageletan a Jamat. Ugaid na aden manga dusa a nasisita na gadtawbatan sa tidtu-tidtu a kapedtawbat, kagina entu ba i binedtuan antu sa dusa a manga masla. Dusa a manga masla. Tayyib. Entain i manahajjud, sambayang sa kanu magabi nu Ramadan, sa imanan wahtisaban, Ya nin kapedtahajjud a dikena pakisama, dikena kapedtahajjud antu a asal bu pakapagilay-ilay sa masgit antu, atawa ka asal bu pakasugud, atawa ka asal bu pakaliu sa kanu walay. Ka ya nin saben-saben a kapedtahajjud a imanan, inugut kanu Allahu Ta'ala, wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, na bagampunan salkanin su manga dusa nin a nangauna. Na ngin i kalangan ka lun u beliu su Ramadan, amaingka da manga dusa nengka a manga masla a nasisita gadtawbatan, na bagampunan nu Allahu Ta'ala, ya nin maana nia kinapasad u Ramadan na malinis tanu langun-langun. Malinis tanu, amaingka saben-sabenal na imanan wahtisaban i kinapuasa tanu. Kaped sa kanu kalebihan u nia ba a ulan-ulan, na mana su nalabit sa kanu hadith ni Abi Hurairah a napanudtul ni Imam Al-Bukhari, tig nin amaing tig u Rasulullah, "Idha jaa Ramadan, futtihat abwabul jannah, wa ghulliqat abwabun nar, wa suffidatish shayatin." Kaped ba nia sa kalebihan u ulan-ulan u Ramadan. Amaing tig u Rasulullah ka pakatingguma su Ramadan, na futtihat abwabul jannah. Pembukatan su manga bungawan, manga pintu nu surga. Walu timan i pintu nu surga. Wa ghulliqat abwabun nar, na ipeg-close, pebpintuan su manga pintu nu naraka jahannam. Wa suffidatish shayatin, na endu bamawiken su manga shaytan. Tembu ba antu, maitu ba sa nalabit tanu kagina, pegkapia du gaid i penggalebek sa kadupangan, ilay ka den i ginawa nengka, endaw i ka, idha hamamta bi fi'lil ma'siyah, na endaw i kaggalendem ka, aden antu na pakagalini ka penggalebek sa ma'siyah, su pakagalebek, ugaid endaw i kapeggalendem ka sa tig ka mimpuasa ku pasen. Gatelenan nengka intu. Sabap lu na namba i ped sa kanu tanda sa malubay i kapegkagaga nu shaytan pedsasat salka sia sa kanu timpu nu ulan-ulan u Ramadan. Wa futtihat abwabul jinan, atawa ka jannah, bamukatan su manga pintu nu surga sabap sa kadakel a penggalebek sa mapia sia ba sa kanu nia ba a ulan-ulan. Tayyib. Kaped sa kanu kalebihan nin, na tig nilan fihi aw lillahi subhanahu wa ta'ala utaqa minan nar fi kulli laylah. Uman magabi, sa kanu nia ba a ulan-ulan, na aden manga taw a baguanan nu Allahu Ta'ala sa kanarakan. Manga taw a pakanaraka. Ugaid nin na sabap sa kanu nia natabu sa kanu ulan-ulan u Ramadan, na aden antu na nalaped silan sa kanu manga taw antu a baguanan nu Allahu Ta'ala bun sa kanu naraka jahannam, ka ibelu sa surga. Allahu Akbar. Tembu ba antu pakalibesen tanu i kandua tanu sa, Allahumma ij'alna min utaqaika fi hadha ash-shahr. Kadenan nami, baluy kami sa kanu, atawa ka baluy kami a maped sa kanu manga taw antu a baguanan ka kanu naraka nengka sa kanu nia ba a ulan-ulan. Kadenan nami, baluy kami a maped kami sa kanu manga taw antu a baguanan ka sa kanu naraka sa kanu nia ba a ulan-ulan. Gapakay ipemagindanaon atawa ka ibagarab, ipedtagalog, da problema lu, ka su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na apia ngin i kambitiala tanu lun na gasabutan tanu nin. Apia ngin i kambitiala tanu lun na gasabutan tanu nin. Ya mapasang na amaingka di tanu ndua, ka entu ba i ikalipunget u Allahu Ta'ala antu. Kena mana sekitanu na amaingka pangenian tanu na malipunget tanu, ugaid na su Allahu Ta'ala na amaingka di pangenian na malipunget sekanin. Kagina ka maitu na pangeni ka den lumayab. Kagina mana bun su nalabit tanu di ka galugi sa apia endaw ka pendua. Tayyib, kaped sa kanu kalebihan u nia ba a ulan-ulan, na su kapebpuasa lun na gadsabapan u kapegkapunas u manga kadusan. Mana su nalabit tanu antu a hadith, endu hadith a nia satiman, as-salawatul khams, wal jumu'atu ilal jumu'ah, wa Ramadanu ila Ramadan, mukaffiratun ma baynahunna idha ijtunibatil kabair. Idha ijtunibatil kabair. Entu ba su Ramadan endu su satiman a Ramadan, endu su Jumu'ah, endu su Jumu'ah, endu su manga pamagel tanu sambayang, pamakapunas ba nin tig u Rasulullah sa kanu manga kadusan, namba manga pageletan nin, manga dusa samba sa pageletan nin, na gapunas nin, amaingka kadzanggilan su manga masla a dusa. Amaingka kadzanggilan su manga masla a dusa. Tayyib. Kaped sa kanu kalebihan nin, wa bihi, aw qabla an nakhtim. Kaped sa kanu kalebihan nin, na binaluy nu Allahu Ta'ala su kapedtahajjud ma'al imam, kapedsambayang sa ya nengka tagapedan na su imam ka, sa taman sa di sekanin makatelen edsambayang, binaluy nin sa makatimbang su pahala nin sa mana nengka natindegan su magabi antu, atawa ka mana nengka nadsambayangan sa kamagabi antu. Aden antu na sekitanu taman-taman a umul tanu da tanu manggalbek intu. Iganat sa kanu kinasadep u senang taman sa kanu kasabangin na midsambayang ka bu sa qiyamul lail. Na entain i makagaga santu? Ugaid nin na sabap sa kanu nia tanu sa ulan-ulan u Ramadan na gakua tanu i pahala na antu ba a sambayang. Gemanat sa kasadep u senang taman sa kanu kasabangin, kasadep u senang kanu magabi, taman sa kanu kasabangin kanu next a magabi, next a gay menem. Yani mana nengka pidsambayangan sa tahajjud su nalemagan antu. Maitu ba sa bedtalun ku taman-taman a umul tanu da tanu intu manggalbek. Kagina mapasang intu, di tanu intu magaga. Ugaid nin na sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan, sabap sa kanu limu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a ummah, sabap sa kanu kabarakat u nia ba a Ramadan, nia ba a ulan-ulan, na gakua tanu i pahala na antu ba, maitu ba i kauget nin a sambayang, amengka edsambayang tanu sa sabayan tanu su imam tanu taman sa kanu kadsalam nin sa kanu witr nin, atawa ka taman sa kanu kapasad nin. Na kagina ka maitu na apasan tanu. Sekitanu sia sa dalepa na Arab a nia, gailay tanu i manga Arab, na endaw pan i kinadsalam sa ikaisa na tarawi, na aden antu madakel i beliu, ikadua na madakel i beliu, ikatelu madakel i beliu, taman sa nia kapegkauma na witr na pegkapia du den gaid i taw. Labi-labi den sia sa Masjidun Nabawi, ka 20 ka rakaat a kapedsambayang, na aden antu na malu bun mauget pakabelay, ugaid nin na tigkelan tanu, kagina nan na ya tanu bagapasen na makua tanu i pahala na mana nengka pidsambayangan su sakamagabi antu. Uway, apia pedsambi-sambi pan su imam. Mana galbek sia sa dalepa na manga Arab, a dikena sakataw bu i imam, ka pedsambi-sambi na insya Allahu Ta'ala tig u manga ulama tanu na gakua tanu su pahala ba antu ba. Maitu ba sa nalabit sa hadith antu. Ya den last sia, kalebihan nu nia ba a ulan-ulan, madakel gaid i kalebihan nin ugaid na nia ba i last a labiten tanu, na al-umratu fi Ramadan ta'dilu hajjah. Su kapagumrah sa kanu timpu nu Ramadan, na pedtimbang sekanin sa satiman a hajj. Sia sa satiman a riwaya, na tig u Rasulullah, hajja ma'i, mana kanan i hajj sa tagapeda nengka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a babay a inidsan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nia a hadith a napanudtul i Imam Muslim. Ma mana'aki an tahujji ma'ana? Ngintu, tig u Rasulullah, ngin i nakaungen sa leka antu, aw an ta'tamiri, an tahujji ma'ana. Ha? Ngin, tig u Rasulullah, i nakaungen sa leka sa da ka makagagi, atawa ka da ka makaunut sa lekami gagi? Ya pidtalu nu entu a babay, tig nin, lam yakun lana illa nadihan. Fahajja abu waladiha wabniha ala nadih, wa taraka lana nadihan nandahu alayhi. Qala sallallahu alaihi wasallam, fa idha jaa Ramadan fa'tamiri, fa inna umratan fihi ta'dilu hajjah. Wa fi riwayah, hajjatun ma'i. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw hajjatan ma'i. Da kami ya Rasulullah, atawa ka da aku makagagi, tig u entu a babay, ya Rasulullah, kagina dua timan bu, tig nin, i ba'ir, unta a penggatasan nami. Satiman na pinagedan u ama nu manga wata, nia nin bu natagak sa lekami satiman, di kapakay na langun na pagedan nami den ka mebped kami, da den kagatasan nami. Ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amaingka, tig nin, ka makauma i ulan-ulan u Ramadan, na fa'tamiri, pagumrah ka sekanan a babay a da makagagi. Ngintu? Kagina tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna umratan fihi ta'dilu hajjah. Kagina su kapagumrah nengka san ba sa kanu ulan-ulan u Ramadan, na pedtimbang sa mana bun pahala na kinagagi. Pedtimbang sa mana pahala na kinagagi. Dikena ya nin maana i di ka nagagi, upama nin ka makasulut ka. Ugaid nin na su pahala na mana ka nakakua sa pahala na kinagagi. Sia sa satiman a riwaya, maitu ba sa nalabit tanu, mana ka bun nanihajj, tig u Rasulullah, sa tagapeda aku nengka. Allahu Akbar. Migasela-sela a pahala na kapagumrah, kagina ka maitu na langun entain i pakasulut bagumrah sa kanu nia ba a ulan-ulan, labi lawan den su taga Madinah, taga Makkah, taga Mamlaka sia sa Saudi, na apasen tanu i makapagumrah tanu sa apia makaisa bu. Apasen tanu i makapagumrah tanu sa apia makaisa bu, ka di kalu-kalu taliman nu Allahu Ta'ala su umrah tanu na makakua tanu sa mana pahala na kinagagi. Upama nin ka nakagagi ka na mana ka nakagagi sa nakadua den i pahala nin. Allahu Akbar. Migasela-sela a limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa kanu nia ba a ulan-ulan. Alhamdulillah ka nasaut tanu su nia a ulan-ulan. Ya tanu pangenin kanu Allahu Ta'ala na taliman nin sa lekitanu su pahala nu atawa ka taliman nin sa lekitanu su manga puasa tanu, su manga kagi tanu, endu atawa su manga kapedsambayang tanu, su kapembatia tanu sa Qur'an, kapanadaka tanu, endu taupikan tanu nu Allahu Ta'ala sa madakel a simba sa lekanin. Sia ku bu tamatan su nia a bitiala ku, upama nengka aden sia bitiala tanu a nakangguna atawa ka nakatidtu, na pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala na baluy nin a sia maluyud sa kanu kamapianan u uman i isa sa lekitanu. Magidsan i saki na midtalu taman sa sekanu a nakikineg, pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala na sia maluyud i nia sa kanu galebekan tanu a manga mapia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia bu taman, langun-langun nu nakadalepas sia, sukran sa lekanu, nia si Miskina Nama, Miskina Nawata, tagapeda nami nia sia sa Madinah Al-Munawwarah. Su manga tagapeda a makatalamba sia, da ku den kangilay manga ngala nilan antu. Uway, nia silan langun, alhamdulillah. Jazakumullahu khairan wa Ramadan Mubarak sa lekitanu langun-langun. Anggapan tanu su kaped a manga programa tanu, manga muhadara tanu sa kanu nia a page tanu ka insha Allahu Ta'ala na linudsuan ku bu sa lekanilan, ka insha Allah na tundugan aku nilan bu sa kanu nia a programa tanu. Ya tanu pangeni-ngenin kanu Allahu Ta'ala na makatatagapeda tanu pamun atawa ka makambibitiala tanu pamun bapaluman sa nia tanu pembibitialan na agama Islam. Sia bu taman, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mauli sia na sukran sa lekanu, tabang kanu bu sa kanu kapayapat sa kanu bitiala nu agama Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.